Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá ARM Rohingyar hóbor. Añí Arkan, aziya 25 tarík Januari 2024, bicíbbar. Aziyar hóbor óiye dé, Hamasor hámla, Israeli militari moot. Borma Arkanor Búdidong cóoror hañsé-hañsé asé dé Rohingyar farar mazé boro hátiyar maronor zoriya Rohingyar moot. Rohingyare wafes dibolla buli Bangladecór notun bidec wozir loi Bormar bidec wozir loi mocuwara. Raciyar hókumotóre Bormar hókumotór modot, hás átiyar Yukrenore maribólla. Gázar uttore Folostinor maincór fúañti Yamanor hótifor hórtal, Amerikaye disturb gorédde ítalla. Bormar decór KNPN hoóde énanot Bormar militari torfóttun goijjé decíttar gór furafuri. 2023 lóti Malaysia dói Indonesia zaibolla kucíc gorédde Rohingyar perecanir UN or halot. Aziyar hóboror húlasa. Folostinor Gázar mazé asé dé Hamasor torfóttun ek dinor bútore Israeli fulic 24 zonoré hótom gorí félaiyé buli yó Hamasor torfóttun hoóiye dé yó asé. Israelor torfóttunó elan gorí aiccé dé, kiyó hoilé din bodin Folostinor Gázar mazé Israelottún mari ailé yó Hamasor torfóttunó Israelor mazé mari aiyér buli yó hoiyé. Ehónor thaimor mazé ek dinor bútore Folostinot asé dé Hamasor torfóttun Israeli militari fulic 24 zonoré hótom gorí félaiyé buli yó hoiyé. Lamba thaim foijjonto Folostin loiyóre Israel loi maramari ói aiyér dé, ibár mazé becá-becí Folostini ókkol cóhid óile yó ehónor thaimor mazé becá-becí Israeli militari ókkol hótom ói zargói buli Hamasor torfóttun hoóiye dé yó asé. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahu hoóde ítar torfóttun din bodin elan gorí aiyér dé, kiyó hoilé Hamasore hótom gorí zaibo buli hoóile yó ehónor thaimor mazé báfito saádde óile din bodin Israeli hótom ói zargói dé buli yó Hamasor torfóttun hoóiye dé yó asé. Enan óiye dé Gaza report. Borma Arkanor Búdidong cóorot asé dé Rohingyar fara ekkánor mazé Bormar militari torfóttun boro hátiyar ókkol ek dinor bútore maronor zoriya Rohingyar gór duiyán luksán óiyona becá-becí Rohingya ókkolottún mosibotor sámna gorá foredde dé Rohingya boc no fura dé endilla tinnúa gura masumó mara giyé buli yó hoiyé. Januarir 23 tarík házinna 5 bazedde thaimor mazé Búdidong cóoror hañsé-hañsé asé dé Monama Pilidong hoóde énanor mazé Rohingyar fara énanot Bormar militari torfóttun boro hátiyar ókkol maijjé dé íbat ek dinor mazé becá hátiyar maijjé dé íbar mazé boro hátiyar duwá Rohingyar farat foronor zoriya gór ókkol luksán óiye dé Rohingya tin zonor moot óiye buli yó hoiyé. E boro hátiyar maijjé dé íbar mazé e Rohingya tin zonor moot óiye dé 10 zon foijjonto gáil óiye buli yó hoiyé. E moijjé dé Rohingya enin morotfuain óiye dé 3 bosór umor óiye dé Muhammad Faruk, 14 bosór umor óiye dé Muhammad Faizer, 12 bosór umor óiye dé Kunser buli yó hoiyé. Enan óiye dé The Arakan Express News or report. Bangladecór zobinor uore foóñiccé dé Rohingya ókkolore wafes Borma decót wafes lizaibar babote ham cúru gorí zaibolla buli Bormar militeri hókumotor bidec wozir loi Bangladecót óiye dé notun bidec wozir Daktor Hasan Muhammod loiyóre mocwara goijjé dé enanore Januarir 23 tarikor halotor mazé Tadamza channelor mazé hoiyé dé enanore Dhaka Tribune hóboror mazé leikké dé yó asé. Uganda cóoror zenan Kimbalu cóor asé, enanor mazé Non-Aligned Movement hoiyóre 19 baror mocwarar mazé Bangladecór bidec wozir Daktor Hasan Muhammod loiyóre Bormar bidec wozir U Thein Soe loiyóre Januarir 20 tarikor halotor mazé mocwara goijjé buliyóre yó hoiyé. Mongobalor halotor mazé yó Tadamza channelor mazé hóboror maiddome Bangladecór bidec woziror torfóttun hoiyé dé buliyóre yó hoiyé. Rohingya ókkol wafes dibolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun kucíc gorí zailé yó Rohingya ókkolor bisar loiyóre Rohingya zaibo dé buliyóre yó NUG-r deputy minister accíl dé ehónor thaimor mazé dui lombor zimmadar óiye dé U Aung Soe Moo torfóttun hoiyé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Bangladecór kemot asé dé Rohingya ókkolore wafes dibolla buli Bangladec loi Borma loi mocwara gorí zailé yó lamba thaim foijjonto táki aiyé dé Rohingyar kemottún Rohingyar hórkoti goiyé hoiyé dé kiyó hoilé Rohingyar hók Rohingya fadde óile hámaka wafes zaiboi buliyóre yó hoiyé. Enan óiye dé AEN report. 2023 lotiyóre Bormar decóttun noóileyo Bangladecór zobinorottún endilla doriyar laine Indonesia do Malaysia zaibolla kucíc gorédde Rohingyar moot becá-becí óiye buliyóre yó Rohingyar gonamozi 2014 lotiyóre becá-becí Rohingya ókkol moot óiye buli UN or torfóttun mongolbaror halotor mazé hoiyé dé yó asé. Endilla 569 zon foijjonto Rohingyar maiyafuain odde gurafuain ókkol doriyar laine zadde halotor mazé luksanot foijjé dé enan odde 4500 loti Rohingya ókkol ehónor thaimor mazé Indonesiar zobinor uore sára loi táker buliyóre yó hoiyé. Lamba thaim foijjonto Rohingya ókkol Malaysia do Indonesia zaibolla kucíc gorédde Rohingya ókkol becá-becí musibotot foredde, entún cántir torof loi taráre basai loibolla buli UN or torfóttun hoi zailé yó ehónor thaimor mazé lamba thaim foijjonto Rohingya ókkolottún doriyar laine zadde Rohingya ókkolottún musibotor sámna gorá forer buliyóre yó hoiyé. Enan óiye dé UN report. Yukrain loiyóre Racia loi lamba thaim foijjonto maramari ói aiyér dé ibár mazé ehónor thaimor mazé Bormar hókumotor torfóttun Yukrainore maribólla buli Raciare hás átiyar ókkol der buli hóboror mazé zanaiyé dé yó asé. Endilla Raciare Yukrainore maribólla buliyóre ehónor thaimor mazé Bormar hókumotor torfóttun hás átiyar ókkol di aiyér dé ítalla buli becá-becí perecani lager buli UN óite oinno dec ókkolor torfóttun hoiyé dé yó asé. Yukrainore lamba thaim foijjonto Raciar torfóttun mari aiyér dé ibár mazé ehónor thaimor mazé feeling ókkol loiyóre Raciare endilla Bormar hókumotor torfóttun modot wegera gorí zar buliyóre yó hoiyé. Oinno dec ókkoló cámil óiyore Raciare modot gorí zadde ítalla buli ehónor thaimot dec duniyar obosta becá hóraf lassát foóñiccé goi buliyóre yó hoiyé. Enan óiye dé Burmese Voice News report. Gázar ustore Folostini beggún loi miliyóre Yamanor hótifor torfóttun endilla sinafiya ókkol gorí aiccé buliyóre yó hoiyé. Januarir 22 tarikor halotor mazé Sanya cóor zenan asé, enanot Yamanor mazé sinafiya ókkol gorí aiccé dé ibár mazé Amerikar torfóttun lamba thaim foijjonto Yamanor mazé mari aiyér dé ibát hótif ókkolore luksan goríbolla buli sailé yó honódin nofaribó dé de enanoddú lamba thaim foijjonto Folostinor Gazar máze mari aiyér de enanore cántir torof loi hól gorí zaibolla buli Yamanor torofóttun hoóiye de yó asé. Amerika do Briticor torofóttun uoror helikoptar ókkol loiyóre endilla Yamanor hóti fore hótom goríbolla saádde enán honódin noóibo buli Yamanor hótibar zimmadaror torofóttun hoóiye de yó asé. Enán óiye de Yaman riport. Bormar decór KNPN hoóde enanor Kengkeng cóoror máze Bormar militarir torofóttun decítta hátiyari dhaái loiyóre maramari gorí aiccé de íbar máze decíttar gór háittan foijjonto furiyóre luksan gorí félaiyé buliyóre yó Voice of Burmese News or máze KNPN ottún riport zanaiyé de yó asé. Endilla Bormar militarir torofóttun decíttar górbari becá-becí luksan gorí félar buliyóre yó hoiyé. Enán óiye de Myanmar riport. ARM News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.